Aywa, bisimillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Aywa, dɩl rũnnã rat n na n wilgdma mabiisã application a yembre. Bõe yĩnga tɩ rũnã yãmb bãngame tɩ tõnd WhatsApp rãmbã a lebga bũmb n yaa wala vie privée bũmb la wotone bala. Donc yãmb tõe n tara conversation ne nina tɩ pa nebã fãa gilli n sõm n goam ninsi yãmb tar conversation wã ye. A ye bal basre tɩ fo menga tõe n tara WhatsApp tɩ fo ne pagã tara yẽsg sẽn be fo ne pagã tẽngã sʋka tɩ yãmb sõs kãyã yaa yãmb yiibã ne taab n sõm n wʋme. La sõor yaa wʋsgo, fo sẽn na n tar n degl f telefõnna, fo zao rãmbã sẽn dɩke yaa WhatsApp zĩigẽ la b baooda. Pa rɩ bɩ yãmb tʋg n kɩsa telefõnna tɩ b manega ye, neda me sẽn dɩka wa bala yaa WhatsApp zĩigẽ wã pipi la a na n deng n toge. Sã tõg n yã tʋg n yã conversation ning sẽn wõnd yaa secret bũmba la sẽn transfere zĩiga to yaa wẽn lebg n maan fo telefõn n dɩk n kɩs fo. Fo kẽnda mik b yiisa fo secret wã yĩnga, fo ne ne wã bãng fãa tɩ yaa goamã sẽn be yɩnga. Yaa rẽ la d rat n na n gese wilg yãmb application a yembre bũn ning sẽn na n sõnge tɩ ned pa tõe n kẽ yãmb WhatsApp pʋga sãn ket tɩ yãmb pa maan autorisation ne a saba ye. Aywa, bɩ d kẽng n tʋg n ges, inchallah. Donc pipi tõnd na n kẽnga Play Store. Ok, Play Store la woto tõnd na n paka Play Store. Aywa, n kẽ beene. Aywa, yãmb sãn wa Play Store wã, yãmb na n gʋlsame bõndo. Yãmb sã wa Play Store wã, yãmb na tɩ n waabo. Alors pipi tõnd na n kẽnga Play Store. Aywa, Play Store sẽn pak lʋgr pʋʋr wã, yãmb na n gʋlsa ada saba Locket for WhatsApp chat, a yʋʋra anglais. Ok, donc yãmb sẽn maan wotone wã, yãmb yãame tɩ b yaa wʋsg n be kaane la ada saba la tõnd sẽn data. Donc tõnd na n kilka yã wã. Donc yãmb kilg yã wã saba tɩ yãmb installe yʋʋra bala yãmb sẽn ne wotone wã. Ok, tɩ yãmb installe mosã. Donc installation sã sa tɩ n wa kɔ, inchallah. Donc installation la sẽn na maan wotone wã na n pasa ye. La d na n kell n tẽegd mabiisã b ra yĩm abonné Dawat Ila la sɛnda zug ye. Bõe yĩnga ba yãmb sã wa pa tar video wã, yãmb sãn lebg n kẽ YouTube sɛnda pʋga, yãmb na n yã video nins p maan tɩ loog n yaa kʋd sẽn maan tɩ loogã. Yãmb sãn tara raab ne bɩ yãmb tõe n lebg n paama beene. Bala wakat wʋsgo tõe yame tɩ wakat ninga video ning yãmb tõe n wa rata la mam nengẽ la mikame t'a pa be yãmb ne mame quoi. Donc bɩ yoka ɛsa lame sa d na n paka lame n ges, inchallah. Donc yãmb sãn paka, a wilgda yãmb interface kãngã yel yãmb tɩ yãmb ning koode. Donc na n dɩka makre, yãmb sã ning 1 2 3 4. Maintenant t'a yet yãmb lebg n confirme kooda 1 2 3 4. Ok, ka wa a yeelame tɩ tõnd ning email adresse en cas tɩ tõnd sã n wa yĩme tõnd kooda bɩ tõnd tõe n lebg n kẽ ne tõnd email adresse tõnd telefõnna pʋgẽ na pʋga. Ayma tõnd sãn yãmb sãn pa rat n na n ning kooda, yãmb dĩida goabg saba escape. Escape a yaa wola ned sẽn na n fãag n wudg quoi. Escape for that. Ok, tõnd maana escape. Donc tõnd maan escape mosã, tõnd na n wa zikãngã n clique la d active ka. Tõnd n clique yã wã wã yẽnda lʋgr pʋʋr mosã yã wã saba la tõnd sõm active. Donc escape maaname tõnd na n yii kaane tɩ yãmb active yã wã. Bon, a sãaga yĩngri la a na n lebg n waame, a na n talla yãmb n wa interface kãngã. Interface kãngã yãmb na n yã zĩig ninga tɩ yã wã me yãmb bãngame t'a sẽn be zĩig ninga accessibilité wala sẽn tall yãmb n wa kẽ wã. Donc sãn dat ne yãmba yaa service installé wa zĩigẽ wala sẽn dat tɩ yãmb kẽnga, tɩ yãmb kẽng beene. Ok, yãmb yãame was Locket WhatsApp for chat apps. Ok, tɩ yãmb clique beene. Bon, maintenant a yel yãmb tɩ yãmb active, yãmb active la sʋk yãmb tɩ yãmb na autoriser lame. Yãmb sã autoriser, a na n dɩka téléphone na gill contrôle. Oui, na autoriser lame. Donc tɩ yãmb lebg n wa kaane n active yã wã sabame yẽ me a sʋka yãmb wotone yãmb active. Ok, yãmb active yẽnda sab n wa mosã wã, yãmb na n gesa tẽngr ka wã n dĩka. Yãmb dĩ tengrã t'a yet yãmb active ada tɩ yãmb active yã wã mosa. WhatsApp sẽn active la wotone. Moasã sã n wa miki tɩ yãmb tara conversation ne neda tɩ yãmb dat n pagame, pa bɩ yãmb tolg n dat n paga WhatsApp gilli, yãmb dĩida plisã, yãmb dɩ plisã, a talda yãmb n wa ne kan yãmb pa na sã tɩ b ninge tõnd dat n na n kẽ WhatsApp. Que faire lorsque ton partenaire ne répond ni aux appels, ni aux messages? Avec Famio, tu peux les trouver. Ah, publicité la sẽn wa wã yẽnda pa maan. Ok, bõnd mosã la a sẽn yeele tɩ nin-kood ning tõnd ninga walma ning empreinte tɩ yãmb sãn da zoe enregistra yãmb empreinte yãmb telefone wã. Donc ning empreinte tɩ yẽnda na yĩnana. Ok, donc tɩ yãmb kẽng ka n dĩka plus la sẽn ket n demande empreinte. Donc mosã WhatsApp pakame. Maintenant, mam sãn dat n na n yãka wola conversation ning n soge mam dĩida ad sélection da yẽ saba. Donc yãmb yã conversation kãng saba sẽn sog n be kaane, yaa kile n be kaane. Ok, donc maintenant, yãmb sãn yaa groupe la yãmb dat n sogme, yãmb kell n dĩida wola adawa n kẽng wola groupe ning yãmb sẽn data bãmba publicité wã me gõoda. Ayiwa, publicité wã rãmb me gõod n derasda tõnd wotone. Donc yãmb kẽngda yãmb groupe ning yãmb sẽn dat n na n sogã tɩ yãmb tʋg n sélectionné wola groupe kãngã. Yãmb yãame tɩ groupe kãngã mosã yãmb wa n soga lame MPLD, yãmb wa n soga lame mosã. Donc mosã ned sã n wa rɩk yãmb wola yãmb telefõn na mosã, yãmb sã n yi, yãmb yãame ned sã n wa rɩk n dat n na n kẽ beene la a sẽn yetɩ yãmb a saba ning empreinte pa rẽ bɩ a ningi kooda. Donc yãmb sãn pa tara empreinte, a na n soka yãmb kood bal kɔa tɩ yãmb ning wola tõnd ninga 1 2 3 4 la a sẽn pake, a sẽn paka mosã, yãmb yã groupe rãmb nins tõnd sẽn sélection sog b rãmbã la bãmba. Donc bãmb sẽn sog n sa mosã wã, ned pa tõe n kẽ yãmb WhatsApp wã mikame rɩlame tɩ bee ne yãmb meng yard kɔa. Ade yẽ la sẽn ket n sugde yãmb sãn dat n na n kẽnga beene bɩ ning empreinte. Donc mosã yãmb yãame MPLD wã mam sẽn dat n na n kẽ wã, yẽ la sẽn kɩt b ning empreinte ad MPLD wã sẽn pak la wotone. Donc woto la ra dat n na wĩnigd ma-biisã d na n teka woto tɩ video ra yɩ book-wɩsgo. Aywa, la d kota tɩ ma-biisã tɩ video sã wa wa yãmb nengẽ, bɩ ra yĩme abonné la y maan like rãmba, inchallah. Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.